Drop it. Jadi, mintu'-mintu'na tu apa dadi lan te lino iate, tae' kita passanta torro tolino sangadinna lu dio ia mai Puang Matua. Iamoto siulu' dipakaboro'kan Yesu Kristus. Inde te kada la tapemanna' sia la tanannung-nannung lan katuoanta. Kumua, moi talangka masussan, iatu totemo, umba la takua, la ma'paki' lan te kamasussanta, anta ma'din sia, lan bilanganna te kada dipokada kumua, kita tu bangsa nakambi', sia domba napepalisu pala'. Apa la tapogau'? Umba tu lalan la taolai? Iatu lalan la taolai, lu lan manna mai sura' manurunna Puang Matua tu la tontong tamanta-manta sia la tapinunu. Ia kada la taolai, la tapopalunde lan katuoanta lan lu mintu' tengka pedeta lan lu mintu' allo kapengkaranganta. La ma'kadaki' kumua, la ponno penaanta sia mintu' tangnga'ta sae lako deatanta lan kamali' tu Puang Kapenomban. Moyamo iato tu la tapopalunde lan te kamasussante lan attu totemo. Anna rampo iate kada tapokada lan mai Pa'pudian 95 angka ma'pempitu. Iamote, kamu anak ampo, da' mipamasussai tu penaammi, sangadinna ia kamasussammi patingoi lako Puang Matua, na lu dio mai Puang Matua tu la mbengkomi pa'pakatana sia kamakarimmanan, sia ia la ungkambi'komi, sia ia la umpepalisu pala'komi. Lan te attu la tatingoi randuk te mabongi totemo, sae lako upu'na te acara, sia sae duka lako upu'na te acara, anna kamu tu anak ampo, tu la pantan la sule lako to inammi, mangka nadulluangkomi Puang Matua, tu la minintayanni tu pa'kamase lu dio mai Puang Matua. Inde duka to tu la nanii Puang Matua, tontong ussisolangkomi. Sia kami duka tu la torona lan te tondok, la tontong tu batang kaleki penaangki la mengkara'pa lako Puang Matua. La tontong lu dio mai Puang Matua tu kamamasean sia kamarampasan. Jadi, tole pakikua kamu anak ampo, tu natampe inde indo'ta kamali', da' na iate kamasussan iate, lan temme lu rokko itu kapatonganan, tu miampuimo sia mitoemo totemo te. Sangadinna kumua iate kamasussan iate, sorongi lako Puang Matua, na ia umpopembali kaparannuan. Amin. Mangkamo tarangi tu diona kada pa'pakilala, ba'tu kada pa'pangada' lako kita mintu'ki sola nasang, sisola te ma'rapu ba'tu keluarga tu lan kamasussan. Kumua den upa' nakadanna Puang Matua, mendadi sulo ba'tu mendadi arnang lan allo katuoanta, lan te attu la tapatu lako. Tatole umpudi Puang Matua. Lan mai Penanian Kombongan 34. Rannuanni tu Puang, e penaangku, iamo pentionganan lan kamasussan, na sitarru'na tu kalimat rokko. Rannuanni tu Puang, o penaangku. Rannuanni tu Puang, e penaangku. Iamo pentionganna lan kamasussan. Da murangga' mai kabattangko, la bu'tu masiang sondo masende. Lan mintu' parri sia sussamu, Puang unduan. Ta tole massambayang, ta massambayang. O Puang, mangkamo ia kirangi tu diona kadammi, sia mangka dukamokan umpakendek sarroki mati kalemi. Iannato Puang, kamu la umperangi te diona te palakungki. Mualenopo Puang Matua, na iate diona kamasussan kitingayo sola nasang ba'tu natingayo te diona te mintu' keluarga lan te inan. La mendadi kaparannuan lako mintu' ma'rapu. Iamoto Puang Matua, tae' senga'na tu kinii tontong rampo sande, kinii rampo malaku, la umpalaku kamatotoran batang kale, la'genna kamatotoran pa'inaan. La umpatarru'i te inde sara' kamasussan passereanna te diona batang rabu. Anna lan to Puang Matua kinii ungkanassai kumua mintu'na to pa'tunduan sia panganta'mi. Ambe' to tumampaki lan suruga. Kipassambayang tu diona mintu'na keluarga ba'tu anak ampo. Di jolo padangna tau tu sementara kalallu kalingkanna. La ma'rencana raka la rampo lan te inan, o Puang. Bungkaranni lalan, o Puang, kamu tu la untundui sia kamu tu la unnanta' meloi. Mualenopa anna rampo marampa' kipada-pada lan te inan umpasere te diona te batang rabu lan te inan, o Puang. Puang to tumampaki lan suruga. Mitontong pasirunduananni tu diona mintu'na lan angkaranna te taummi, o Puang Matua, lan te inan. La miben kasanginaan sola nasang, o Puang. La mitontong la mipakilala. Anna denopo Puang Matua, na iatu diona Penaa Masallo'mi la tontong mengkarang lan lu mintu' pa'tangngaran. Lan to Puang Matua, malaku dukakan mati kalemi, kumua mintu'na kuasanna kamalillinan, tu la ussakkalangi te diona te sara' kamasussan. Patoyangi lan mai te tondok, o Puang. Patoyangi lan mai penaanna te taummi mintu' ma'rapu sia mintu' keluarga. Ambe' to tumampaki lan suruga. Iamote tu palakungki, o Puang. Tu kipalaku unnolai Puangki Puang Yesu. Ambe' to tumampaki lan suruga. Napasadia duka keluarga te diona la napomatoto'na batang kale. La'binna napomatoto'na pa'inaan. La mipassakke te diona batang kaleki la untarimai, o Puang. Napamatoto' te batang kaleki la'binna penaangki tontong umpatarru'i te diona te katuoan misorongan siapakan. La'binna raka la umpatarru'i te diona te sara' kamasussan. Rangi te diona palakungki, o Puang. Tu tontong kisorong mati kalemi unnolai Puangki Puang Yesu, iamo oto'na katuoan sia kasalamarangki. Amin. Tatolepi umpudi Puang Matua, lan mai Penanian kombongan lan mai 35. Sumo to marengke. Kita to tang kulle. Mintu' ma'din diparampo lan kapassambayangan. Ata torro sala boyota. Ke tang makaritutuki lan kapassambayangan. Tontong umpetayanniki' anna Puang Yesu tu la tasisolan, anna Puang Penaa Masallo' tu la tarannuan la ungkambi'ki' lan te sara' la tapatu randuk totemo la tontong sae lakona. Amin. Angge iamo to tu diona ibadah, na kikua lako kita sola nasang kurre sumanga' tu diona karapasanta, tangia tu diona kamapa'diran, tu kurre sumanga' sangadinna karapasanta. Angge mo to. Ewa, tama mokomi di lalak mada moki. Satu. Ini dia. Kasih lihat, lihat aku bisa. Cuci mayat dulu. Ini, lihat aku tak bisa. Sendok tuh kamu. Anu, piring. Piring kebakar. Lama lagi bomba sampai. Ya, ini, ini tomba aja. Itu ini tomba dah. Iya, pamasese la pale tiang site. Masele ko. Nakanassa ko mite to mangura. Oh, pamasese te. Tapi masuk tinggi bang bisa mesar kemetai na tae musim na jo. Weh, pentallung di Pongkelele. Kiri, kiri, kiri. Kamu rusia na maripi. Na melo syuting-syuting, siapa kami? Yo. Barang. Kurang na mati-mati. Maafin apa kita? Tarik mati. Tarik mati, oi. Tarik. Dorong mati motor mati, oh, sipa. Bekaro mati nako. Nakaro pisau nako. Aduh. Tantang. Kapna sia di jo, tampakan. Iya, kita paham, turun. Apa namanya? Re, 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 pa. Pamilik ni mete, pamamai, papa, Richard. Yo. Tallu pa jolo tu tae. Tallu pa jolo, tallu tae. Ada, pado mami, na buat lanjut mo dapa. Pado mami, buat lawan atau mami. Bena metta, anu. Tahan ya, pakai ini nanti si Kapolda. Tahan. Masih ditahan nih. Akhirnya aku masih sekolah nih, nama kutu sura. Pasang, tahan, tahan. Kende ko bilang ada dua, lomba. Turun mo ko dito, eh. Patoro mi loko enda, na diangka' tu enda iti. Wah, male do ke. Male ko. Oh, angka' mi tu enda, angka' na ngatok ka iti. Ana la bisora. Wala bisora iti jo mi tu enda iti. Ayo. Pake sukma mi, da mo pasan, pake sukma mi langan. Oh, rakanan mi. Temme bang langan. Temme bang kami. Ebo, temme, satu, dua, tiga. Kenapa lu orang saya sama ni? Ya, satu. Oh, patari mereka. Tasur makna. Saya. Kake, kake, na kake na. Oh. Ini kan na, ini kan na. Alat ini dulu ya, alat ini dulu na, dako pamiak kailangan mana pas dulu sama. Karena kujai. Oh, cocok mo. Satu, dua, tiga. Oh, tahan ite, tahan ite. Tahan nih. Iya, kita lihat. Bisa, Pak. Iya. Kalau lagi tangan, oh. Ya. Lagi. Barang isi ngenge. Salami kami merempah. Darah labu ini, ake. Angkat lima kujung. Jakarta penjoy. Dete. Siapa itu? Bende, apa nih? Siapa? Koran. Bende nene naipa, apa nih, Papa? Keli kita ada nih, Joto. Dalam jamin. Ya, teman dulu kau sare sino kita. Tama jo mai surukan tama. Apa? Apa? Jalan, Pak. Ya. Pak, temi rokok, Pak. Ya. Oh, mutabang pada pula aku no. Ayo mo. Ayo mo, ayo mo. Para puan. Terus ke atas. Hei, piak pakate. Penduan. 210. Penduan. 210 penduan. 220. Penduan dulu, Pak. 220 penduan. 230. 240. 250. Penduan, pen. 250 penduan. Apa? Apa? Pentangul. Mena le Ripan. 260 na. Tanam bena. Tanam salo. Tanam aku. Tanam bena dulu, salah kalau dulu. Tanam bena. Tanam baru, Pak Barsen. Tanam, tunggu dulu sih. Anak-anak bene pada. Tanam apa namanya? Tanam apa sih ya? Tanam bene rana. Tanam rana. Tarannuan lan te kamenomban pa'pakatana bongi totemo. Ba'tu Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Naparampoi morokomi kamaturu-turuan sia kamarampasan, tu dio mai Puang Matua Ambe', Puang Yesu, Puang Pela'bak kasalanta, lan panganta pa'tunduanna Puang Penaa Masallo'. Amin. Mengkamoyaku Yesu Pela'bak, reke'na' susito senga' da' mitarru'bang, Yesu Puang mengkamoyana', reke'na' susito senga' da' mitarru'bang. Nangka ma'penna'pa'na. Perangi pengkamoyaku Yesu Pela'bak. Perangi pengkamoyaku Yesu Pela'bak, reke'na' susito senga' da' mitarru'bang. Reke'na' susito senga' da' mitarru'bang. Yesu Puang mengkamoyana'. Yesu Puang mengkamoyana', reke'na' susito senga' da' mitarru'bang. Reke'na' susito senga' da' mitarru'bang. Ambe' to tumampaki lan kadatuan suruga, lan te batunna bongi, o Puang, rampokan mengkamoya mati' olo mala'bi'mi, belanna Kamumo tu buntu batungki sia sissarean matoto'ki, kumua Kamumo tu oto'na pa'pakatana, ke marassangkanni untingoi kamasussan. Na lan te iannato, o Puang, Dolo jomai la kibungka' sia la mitanding talingai te pangandoki sia misundunni, belanna taekan ma'tete lan Puangki Puang Yesu, iamo pela'bak kasalangki. Amin. Pasala' 6 angka 17 sae lako 23. Nakua tu kadanNa Puang, apa kurre sumanga'na lako Puang Matua, tu dolona mengkaunangkomi lako kasalan, apa totemo masorok tonganmo penaammi umpengkaolai atoran pangadaran diadarangkomi. Iato mimangka dipopentorro to makaka dio mai kasalan, dipopengkaunanmokomi lako kamaloloan. Lesoan kalemi lako kamaruttakan sia kabulitukan umpabu'tu kabulitukan. Susi dukamoto, totemo popengkaunanmi tu lesoan kalemi lako kamaloloan umpabu'tu kamaseroan. Amin. Padamoto tu malambe'na tu pa'basanta. Na iatu to maupa', iamotu to tontong unrangi kadanNa Puang, sia nasoyanan lan katuoanna. Mipentoean lan bumbukna bara. Kipotutu lalan lan kapi'tukangki. Kipotutu lalan lan kapi'tukangki. Kaboro'na lan katuoanta. Arrang pa'rannuan lan ka'tuan sunga'. Arrang pa'rannuan lan ka'tuan sunga'. Diissan Puang agan katuoangku, tena temme namagasa, miissan tu kamasussanku, miissan lan mamasemi, miissan Puang tu sussaku, mirangi Puang tu tangiku, mitiroi lan mamasemi, miangkaranna, mirendenna. Miissan Puang kamalammanku, tena kapuna malili, miangkaranna ke la tobangna, mirendenna ke pusana tu sussaku. Mirangi Puang tu tangiku, mitiroi lan mamasemi, miangkaranna, mirendenna. Ke diongna liku mandalan, na bumbunna bura-bura, kutingara olomi Puang, o Puangku, angkaranmo, miissan Puang tu sussaku, mirangi Puang tu tangiku, mitiroi lan mamasemi, miangkaranna, mirendenna. Na lan te pa'basanta iate, la dipakondi lan misa' kada, tu nakua Puang Yesu iamo lalan sia kasalamaran. Kusanga pembudamiki' urrangi tu diona kada diona ulleleanni sia ullesangi tu diona kamatean. Pebali kumua iatu kamatean iamo misa' lalan ma'palulako inan nanii Ambe' dao suruga. Sengkena, mbe ta sen la sengkena ki kukuenna iato kada iato. La kukua ma'kada, la'bi madomi'ki' mate la'bi melo. La'bi tonganni sisola tangnga' a'gan katolinoanta. Anggindimo te, anggindimo to tu upu'na ke dipatingomi lako kamatean. Tae' tasangkalli kumua iate kapaissanan ilmu pengetahuan dan teknologi. Iamo tu kamatean. Angka 23 pangkasarkan. Upah dosa adalah maut. Karena memisahkan kita dengan orang yang kita kasihi, orang yang kita cintai di dalam kehidupan ini. Jika mungkin maut itu dihindarkan oleh bapaknya. Dalam Matius 26 ayat 36 sampai 42. Ia nakua duka Lukas umpokadai iatu ma'asuna to'do-to'do. Bisa dibayangkan betapa berat pergumulan yang dia hadapi. Kapan lakukan iate? Nakua Puang Yesu, "Akulah jalan, kebenaran, dan hidup." Yohanes 14 ayat 6. Puang Yesu tae' napokada mannai. Tae' nadullu bannai tu lalan. Sangadinna ia kalenamo tu lalan. Tannia kamatean tu lalan. Akulah jalan, kebenaran. Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Ia dukamoto nakuai Paulus lako to Korintus, tontong tae lakona. Dadi, ia pole dio nakataenna Puang ma'penduan sule. Belanna lan misa' tau anna den tu kamatean. Ia, tae' duka kita la umpungkiri kumua, ullembe inde kamaleanna inde tendo. Umpabunno penaanta. Umpampa'i penaanta. Umpalolongoi matanta. Tetapi bukan berarti bahwa air mata angkut ketambana Puang lako kita. Lako kita sola nasang dan berbeban berat, Aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Matius 11 ayat 28. Undangan ini datang kepada kita, lako keluarga. Umbattuananni kumua, tontong tu Puang mesisolan lan a'gan katuoan, la'biraka ke lanki kamabandaran. Puang umbenna, Puang unnalai sule, sanganna tontong la kupudi. Amin. Kehidupan ini, jalan mana yang harus kupilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup, hanya Kau Tuhan tempat jawabanku. Ku tahu ku tak pernah sendiri. yang tinggi. Janji-Mu seperti fajar pagi hari yang tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu pernah sendiri. Sebab Engkau Allah yang menggendongku, tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janji-Mu seperti fajar pagi hari yang tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Janji-Mu seperti fajar pagi hari yang tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih, dan ku tahu betapa dalam kasih. Ya Tuhan, Kaulah penghiburku di dalam susah dan keluhku. Ya Tuhan, Kaulah harapanku. Dengarkanlah doa hamba-Mu. Ya Tuhan, kuatkan imanku, jauhkan dari pencobaan, dan bimbing hamba-Mu selalu setia turut kehendak-Mu. Ya Tuhan, Kaulah pelindungku, bersama-Mu tenang dalam hidupku. Si jahat pun takkan mengganggu, jikalau Tuhan besertaku. Ya Tuhan, ku yakin kuasa-Mu menuntun setiap-tiap langkahku. Ajarlah aku menyerahkan diriku ke dalam tangan-Mu. Keno bombang lan te lino. Maseno-seno bombang lan te lino. Pabatta'na', o Puang, tang magiang. Pabatta'na', o Puang, tang magiang. Kutontong tiro arrang mala'bi'Mi. Kutontong tiro arrang mala'bi'Mi. Kumanda' ma'patongan sae lakona. Kumanda' ma'patongan sae lakona. Taupu'i tu kamenombanta, tatarima pa'passakke. Anna pa'kamaseanNamora Puang Yesu Kristus, pa'kaboro'na Puang Matua Ambe', lan pa'tunduanna Puang Penaa Masallo', la tontong untunduikomi sola nasang, sia ussisolangkomi, la umpakatanakomi, totemo tontong sae lakona. Amin. Rampo indemo to tu kamenomban pa'pakatana lan te bongi totemo. Ya, siapa te Pak Li? Api jo, api jo. Renden lu rekke, lu rekke. Lekkaro na ko tu kenale situ api. Ma bisi por. Dako, dako, basike. Dako dolo ni pakalolo, bra. Benni lako cena to. Nabua nai tu rari, nalussu kinna nu siapu siapu. Rari. Atinna mangka nampampai anu te. Sudah. Apa namparan ni? Sudah. Apa ni? La mekatabe'na rokko ruanna tona matundoi aluk tona namma'i bisara iamo aluk mellao di langi' sangka' turun di Batara. Ia to allo nangina mendemme' kapadangan ana lembang dipola alangka. Karua ana tondok to ma'parenta pa'gantuananna. Sia la mekatabe'na lako barana' kalandona tondok lamba' paongananna inde pangaleon. Tu pantan unnisungi saleang mamarante unnerungkammu sane sola panu to ma'dandan. Sia la mekatabe'na lako dipondo'na digente' simmolo manik na kalima'na to timokkota. Tidukung tama tolu ba'baka madosenan lako kalambo kaondi. Lako kasalle barinni kukua la inde pa'pasambungan puduk paumpuran kara-kara dio mai keluarga. Apa mane tali-tali bannu la pole inde mane songko' peladaran. Anna rampo te lembang anu inde to digente' anak pare-pare nangka. Wayang to magaganna padang di to Pumpi iamo to dikasiri' budunna dikatangnga' turunanna. Natalindo sirri-sirrina tungsondana bonga layang padang di to Punti. Tonna mellao to Punti nalessun padang di to Ketumangi' padang naola sidarru nasalembe'. Dusun sapukona tondok. Pemanarang lamban salu ria kali kumandoan susi ranga-ranga lamban susi kando kaunnorong. Anna lamban tang lapanne tang tio temparane nalaranduk memerrandanan nurrunduna salu bating totoran lanna mario. Iate bainna rombongan nomoro 2, la ma'rombongan raka, kusanga la ma'rombongan. Oh, na, lantang saritanna. Drop it.